deus ar Mene-Bre kichen Chapel Sant-Hervé e loc'hont kuit. E-pad seizh devezh emaint o foetañ heñchoù bihan ha bras gant 50 euro hepken en o godelloù. Neuze reter, kornôg, kreistnoz. Ah, poan ganeus! Bep noz e rankout bezañ ar re gentañ en ul lec'h ma zo bet lezet e roudennañ gant un dudenn vrudet, ar rastellad poeñchoù 'vel-se. Zo ur re gantañ! Evit tizhout o fal e vo ret dezho kavet piv eo tudenn an devezh. Dirouestlañ kevrinoù, ur veaj 1500 euro zo da c'honit evit ar re gentañ. Dezho d'en em zifretañ evit kavet bod ha boued. Salud deoc'h-holl tudoù ha degemer mat. Hiziv 'mañ Per Menebre kreiz al latar ar vrumenn evit trede abadenn foeterien. Tri skipailh oc'h ober tro ar vro, 50 euro da bep hini, ganto evit dizoloet istor ha sevenadur Breizh. Deomp da welet anezho deus tu. Bon, chomet omp da gousket ba Logivi Plougras, ba ti Ramaradim, ba zo skolaer ba Diwan Plounemoedeg, hag a zo chom tal-kichen neuze war, war Kerebel. Plijus oa. Kavet hon eus ur plac'h hag a oa prest degemer ac'hanomp. Bout lojet en o zi, bout ur preut a-façon da noz, ur strinkadenn, dreist ur strinkadenn vez hag ur chwech. Et on eus pellgomzet d'ur vignon, d'ur vignonez hag a zo vevañ e Plerin. Ha setu hi oa prest da zegemer ac'hanomp. Kousket hon eus mat eno, neuze mont a ra, hag ba, debret hon eus mat ivez, prientet o deus kalz a boued. Ma te vo ket aezet mont kuit eus Menebre peogwir zo, zo latar popler hag n'eus ket den ebet war-lein aze, metomp. Nann, bon, mais memes tra vo evit dont penaos. Redek vo 'vel d'ur dec'h. Ni zo prest a-benn un dever a-benn pep tra e c'hell gober. Gant Alan ha Kevin e va bet gonet eizh poent en devezhioù kentañ. Gant Klervi ha Dewi e va aet c'hwec'h poent. Gant Valeria Nelly e va pevar poent. Salut Tilou, ma verjeu. Startijenn zo ganeoc'h? Pa treget ho peus diskuizhañ un tamm? Mat. Hirio vo ket aes c'hoazh, ur wech ouzhpenn. Setu pep a ziell evidoc'h. Tak. Setu. Neuze, gwelet a rit n'ez eus netra da gompren. Neuze, evit dont a-benn da zikriptañ an destenn, e roan emgav deoc'h en ur porzh, en ur gêr vras war-zu ar reter. Setu tout. Neuze kalon deoc'h-holl, chañs vat ha kenavo tuchantik. Ah, chas a zo ouzhpenn-se. Vit dirouestlañ o c'hemennadenn e rank ar c'hoarierien mont da borzh ur gêr vras war-zu ar reter. An holl o deus komprenet e va ret mont war-zu Sant-Brieg, da borzh al Lege, un 50 kilometr bennak pelloc'h. Vous allez partir là ou vous restez ici encore? Je reste. Vous restez? Vous restez. Ok, bon, parce qu'on cherchait quelqu'un pour nous amener la grande route, mais c'est pas vous alors. Je reste. Merci. Dibab a ra Valeria Nelly diskenn war-droad deus ar Mene. Klervi ha Dewi o deus kavet plas en un oto asambles gant chas. Alan ha Kevin a ziskenn o redek war-zu an tier kentañ pevar c'hilometr pelloc'h. Bonjour monsieur. Komz a ra ur brezhoneg? Ha neuze ezhomm hon efe mont betek Louargat. Tu veux fait dit kas ac'hanomp betek Louargat? Trugarez bras. Aze hon eus redet betek... Ah ya. Ya, super hag un tamm gleb. Ah ya. Digouezhet eo Klervi ha Dewi ar re gentañ war vord an hent-tizh. Plas a oa? Mañ ar baotred tost war o lerc'h, met tost kerkent e kav Klervi ha Dewi un eil karr-tan. E-keit-se 'mañ ar merc'hed o kerzhet o klask an hent-pras. Il y a l'embranchement de la 4 voies. Donc là, il faut être un petit peu avant, faire du stop. Ah oui. Et ici, Ou là, c'est au carrefour, là. Au carrefour, il y a un carrefour. Ja, dize we kavet ent mat tud. Ja, weet waar ik bismut, ker en en praz, we reis an Jerus, ar en en bihan, weet je dan? Ur pet we genommen met die is de gros gars de gommans de Vitaine. Ah, ja. Bonjour. Bonjour. Vous n'allez pas par direction Saint-Brieuc? Nek ez eo. Ma c'hallomp kat ar rod ae rok an em gavout ba Sant-Brieg e vije brav. Nan meus ket tamm soñj ebet deus ar pezh ralfe bezañ, mais zo war zo c'hoari gant lizherennoù, ma te gant chifroù ivez. Et là, on doit aller vers le port du Légué à Saint-Brieuc. Est-ce que vous allez vers là? Dans l'autre sens. D'accord. Ah, merci quand même. Bonne journée. An den an eus kemeret aze evit mont betek Gwengamp, eus lâret deomp mont aze peogwir e oa e dek minut vefe bet aes kavout un auto all. Hag aze, ben, kavet ba oe 20 minut mont amañ, an den zo vont war zu Sant-Brieg, an holl zo vont war Ploumagoar pe war an tu all, ha neuze aze e diaes un tamm evidomp. Ah, brav eo amañ. Ah, eo, amañ, c'est ça, c'est Ah, à gauche, super. là, tu vois. À gauche, là? Ouais, tu vois les deux les espèces de... Oh, ar re gentañ, mamm. N'eo ket se? On est les premiers. On est les premiers, je crois. Yes! Super. Merci bras encore. Peut-être à part. Mat tudoù, prim a prim, n'oc'h ket chomet da straniñ, erruet oc'h ar re gentañ. Kavet ho peus peseurt ster oa gant an destenn pe get? Ar gir kentañ mem kat an... Neuze komprenet ho peus penaos oa encryptet. Ya, dre vras. Met tu zo din lavaret deoc'h e encryptet hervez chif Kaezar. War lerc'h tu zo deoc'h pellgomz unan bennak ma fell deoc'h. Modal, ki da glask peurrest an destenn hag e giz-se e ouiit plec'h mont goude-se. Kalon deoc'h, klaskit, prim a prim, evel meus lâret. Ah, chañs vat. Chif Kaezar e unan deus an doareoù aesañ evit enkriptañ ur skrid. E plas pep lizherenn e lakaer ul lizherenn all bet kemeret un tamm pelloc'h hervez urzh al lizherenneg. Ma tibaber an niver tri evit an dilec'hiañ e vo erlec'hiet al lizherenn A gant al lizherenn D, tri flas pelloc'h e lizherenneg. B a zeuio da vezañ E, hag o terc'hel da vont evel-se. Chif Kaezar a vez graet eus an doare enkriptamant dre ma vize implijet gant Julius Caesar evit mont e darempred gant e jeneraled. R, Adolphe, N, B, K, D, D, A, O, L. C'hamion eus kemeneret ar c'hanomp betek Plerin. Digaset eus ar c'hanomp e kichen an hentiz, war an hentiz, neuze goude redet hon eus un tamm evit erruout e Sant-Brieg. K, Z, on écoute. Delwenn Jakez Karter, Mourer Sant-Maloù, Dizoloer Ranada. E miz Ebrel 1934 e loc'h a skuit Jakez Karter deus porzh Sant-Malo o soñjal mont war-zu Bro-China. Goude bezañ bet graet tro pleg-mor Sant-Lorañs e tistroas Jakez Karter war-zu Europa un nebeud michoù goude. Kaset e oa bet gantañ da Sant-Malo dom ha Gaia mab ur penn-meuriad Iroquois. E-kerzh an eil BH e tremena Jakez Karter ar goañv er C'hanada ha marvet vije bet e skipailh diwar ar skorbut ma ne vije ket bet diskouezet louzoù dezhañ gant dom ha Gaia an Indian. Jakez Karter a reas Kanada deus ar vro bet dijoloet gantañ, dont a ra deus ur ger er yezh huronek Kanata a dalve ar ger. Komprenet noa e talve ar ger-mañ anv bro an Indianed. Goude un trede BH e achuas Jakez Karter e vuhez en e vanner deus Limoeloù e Rosteneg kichen Sant-Malo. Bonjour, on participe à une émission en breton et on voudrait aller jusqu'au port du Légué. C'est possible? Oh, merci. Merci beaucoup. Allez, bon, les Saint-Brieuc. Ret banal, ret vo deoc'h gortoz un tamm, peogwir ar skipailh gentañ a roio ar respont din diouzhtu. Ok. Bane? Ya. Ya, bane. Neuze, kavet ho peus ar frazenn? Ya. Delwenn Jakez Karter, Morer Sant-Malo, Dizoler ar C'hanada. Dres. Neuze, reiñ a ran emgav deoc'h e kichen Delwenn Jakez Karter e Sant-Malo, met a-raok, un amprouadenn all am eus da ginnig deoc'h. Deoc'h da choaz ur gartenn. Piv eo an Indian kentañ a vez ladennas porzh Sant-Malo? Hag evit se e ret deoc'h mont betek ar C'hab Frehel. Mat eo? Ouais, ouais, je pense Faut pas que les c'est prendre au vrai. retour. Oh, les autres viennent juste d'arriver. Merci beaucoup. Bah, merci beaucoup en tout cas. Digarezit paotred ret eo deoc'h gortoz un tamm, eus ket bet da respont gant ar merc'hed c'hoazh, met ben, kenavo deus tu. Ok. Kemennoù merc'hed erruet oc'h da eil memes tra. Deut oc'h a-benn da zigriptañ an destenn. Ya, kavet an Ah, eus. dija? Ya. Ah, matre, neuze petra eo ar frazenn. Ra ar bat komz re grañ peogwir ar paotred aze, maen ket re bell. Jacques Carter, dizoloer Bro Canada. Neuze bremañ, a-raok mont, me reiñ ar an emgav deoc'h e kichen Delwenn Jacques Carter e Sant-Malo, met a-raok bezo un amprouadenn all, evel just. Neuze ma c'hellez lenn a vouezh uhel. Adkavet ur gartenn gour hag ar C'hanada savet peus goude marv Jacques Carter. Dirak maner Limoilou, ti ar morer e Rostenek. Setu. Neuze c'hwi ho peus da vont du-se. Neuze kalon deoc'h, merc'hed, ha gourc'hemennoù c'hoazh. Ma, tudoù, un tamm dale zo ganeoc'h, met deut oc'h a-benn memestra. Komprenet ho poa dija e oa hervez sifr Kaezar, an en, penaos e oa enkriptet hag all. Neuze, ba, roet din an diskoulm neuze. Neuze Delwenn Jacques Carter, morer Sant-Malo, dizoloer ar C'hanada. Setu. Neuze, an emgav fenoz a vo etal Delwenn Jacques Carter e Sant-Malo. Padal, a-raok, un amprouadenn all ho peus, ho po, kemerit ar gartenn-se. Petra zo skrivet? Perak e roas Jacques Carter an anv Canada d'ar vro en doa dizoloet. Setu. Neuze, ar respont a vo roet deoc'h etal Sant-Malo e beg ar groañ. Hag kalon deoc'h bremañ. Chañs vat! Bah, Lamballe, écoutez, c'est quoi? Pomodal, aller dans Armor. En Sant-Malo a seblant bezañ nent irawar, neuze aze da'm soñj e rump e rump ket abred fenoz. Redet an tri skipailh mont da Sant-Malo. Met Klervi ha Dewi a ranko tremen dre Kap Frehel evit respont d'o goulenn. Lan ha Kevin a ranko paseal dre Began Train e Kankaven. Ha Valéria Nelly a vo ret dezho ober un dro dre maner Jacques Carter e Rostennek etre Sant-Malo ha Kankaven. Chom bord an hent. Ba oe tost un eurvezh emañ Klervi ha Dewi o c'hortoz e Sant-Brieg. Ur spont. An dud a za da labourat. Tud Sant-Brieg ae spont. N'eus ket met tud o vont da labourat hag finalement. Tud kozh a oar, blija ket dezhe an dud o c'hoari bismeud. Nann, oa an ket pet a refont. Me eus gwelet der, e oa fromaj ao. Ya, met ne vez fromaj se. Vez fromaj melen, met fromaj gav. Fromaj gav zo mat. Tro eo ar chañs deus tu ar merc'hed. Azeet mat en un oto e c'hellont kemer amzer da zibi. Ha kaset e vint varion war-zu Sant-Malo. D'accord. La 176. Oui, donc quelque part où il y a une sortie Saint-Malo. Si, super. Starter an traoù evit ar baotred a rank kerzhet evit mont e-maez deus kêr. Manket an avel a-du gante hiziv. Ha bale d'hon eus ba, tout an hent-se, neuze ouais, tri c'hard d'heure bale. E diaes-tre mont kuit eus ar c'hêr-mañ. Neuze klask a ran bremañ kavet hon eus an hent pras evit mont etrezek Roazhon. E klask a ran bremañ an oto hag a vo marteze o paouez e Lamballe pe war an hent evit mont e Sant-Malo. Loc'h eo Klervi ha Dewi ben a fin. Papyrus. Keit-se, mañ dija Valéria Nelly e Sant-Malo. Merci beaucoup. Au revoir. Bremañ e rank Valéria Nelly mont da bakañ maner Rostennek deus an tu all deus kêr Sant-Malo. Goude 30 kilometr war-raok, mañ c'hoazh Klervi ha Dewi war vord an hent. Berr an tenn bep tro ne zeu ket a-benn Klervi ha Dewi d'ober ouzhpenn un nebeud kilometroù bep tro. C'hoazh un tro kentañ, pas gwall bell, met un tamm memes tra. Donc en fait, on est en émission de breton. C'est une émission en breton. Je vous explique un peu le topo, en fait on est une émission en breton. Hag a-benn ar fin e teu a-benn ar baotred da guitaat Sant-Brieg. En fait nous on va aller vers Saint-Malo. Ha kaset en un tenn betek Dinan. Pell deus trubuilhoù ar skipailhoù all emañ deja ar merc'hed e maner Jakez Karter. Allez, Oan. Merci, Jacques Carter. Ouh, bravo. Pleg-mor Sant-Laurent, Douarnenez, Canada. Marse vo kavet touristed a ya da welet an delwenn er Staletch. Intéressant. Dame de Glac. Vraiment, me emmener da 30 km de Sant-Malo. Mais n'eo ket echu gant Sant-Malo ret eo mont betek beg an train neuze hent hon eus c'hoazh d'ober hiziv. Bon, da'm soñj hiziv vo echuet da ziwezhañ, met ret eo echuiñ evit kaout ur poent quoi, kement, setu. Evet hon eus dour ha kemeret hon eus un tamm biskuit. Donc vous allez vers Saint-Malo là? Ouais, on y va. Hey, tu d'où, Mané? Bon, allez, n'ar ket chouet da straniñ ur wech ouzhpenn? Non. Hag an hir eo an hent, hein? Re. Re, a ra, kalzik. Setu ar respont, evidoc'h, ne zalc'hit ket ac'hanoc'h pelloc'h, peogwir ur redad eo. Ya, hat, justu, dont magaia mab ur penn-meuriad Iroquois, voe kaset gant Carter en Europa, goude e VH kentañ. Distreiñ reas gant Jakez Karter d'e vro, en eil BH. Ah, Dreist. Vraiment, n'ho peus ket met mont kuit ha kenavo fenoz, kalon. Kenavo. Salut. Kenavo. Mañ Klervi ha Dewi o kuitaat Kap Fréhel ouzhpenn 40 km maen c'hoazh deus Sant-Malo. Valéria Nelly a guita Rostenneg 8 km deus ar gêr gloz. Digouel ra Alan ha Kevin e beg an tren 19 km deus Sant-Malo. Potret, setu ar pezh a oa da gavout amañ, tu zo dioc'h lenn a voezuel. Dont a ra ar ger Kanada diouzh ar ger Eriez Urogiezh an Indianed, Huron Iroquois, ar ger Kanata a dalvez ar ger Jakez Karter en doa komprenet e talveze ar ger-mañ anv bro an Indianed. Pad ar marze e chomet koublad an oto o c'hortoz ar baotred evit kas anezho da Sant-Malo. Ouais. Ar merc'hed a zibab mont gant ar bus da vont da gaout ar gêr gloz. Bonjour, vous chauffez les remparts de Saint-Malo? Oui. Bon, on va avec vous, s'il vous plaît. Mais Jelan Rassa avait gortoz an anterioriadoar avait un auto a voutchet an Ian Marse. Nous, on a fait les murs, les remparts. Ce matin, on a vu toutes les statues. C'est très agréable, il y a le ça dépend de ce que vous il y a le château. Allez vite. Allez vite, alors il faut traverser la route. Mais... C'est juste de l'autre côté, hein, en diagonale. Hein. Bah oui. Pell a-dreñv war hent Sant-Malo e oar Klervi ha Dewi e reziveet Vito. Emaint deja o klask ul lec'h evit kousket. Je peux vous passer le numéro? Non, si tu veux. Si ça te dérange pas. Oh, c'est peut-être mieux que tu lui laisses un message avec, ouais. avec son numéro de permis. Tout au bout des remparts, là. Tout au bout, là. Ouais. Ah, puis vous aurez gantan. Puis oui, on danse. Gast. Gast. Enfin, merci beaucoup, vous vous rendez pas compte comment ça nous a sauvé la vie. Mais donc, qui tombe vite, frère. Ils ont ket tamm ebet peseurt. Zidalvez petra. Surcouf. Oh non, il s'est planté. Oh putain. Vous allez tout de suite là, vous allez prendre les remparts. Merci. Pierre ? Ouais, bah, vas-y. Bonjour, excusez-moi, c'est bien la statue de Jacques Cartier là-bas ? Vous savez pas ? Oui. Ouais. Oui. Merci. Ar regenta, ben ar fin. Setu, dedoc'h a-benn, ar regenta. Ouais, do peus, n'eo ket memes amzer get ar medebre, er beuremañ, tedet ma stammen ganin. Il est actuel. Un tammig avel, kalzig a heol, mat eo. Ar c'hwez ar mor. Ar mor. Hag ar mor. Neuze, kavet ho peus ar respont ? Ya. Sellet. Brao, brao, brao. An dizolo ur bro Kanada. Setu. E vo roet dis, Marcel ? Ya, ha me reiñ a rin pemp poent deoc'h. Peogwir hor erruet ar regenta, da la rede pevar mi pemp, nav. Nav poent. Matre. Matre. Bremañ, d'am soñj, vo poent deoc'h kavout ul lec'h evit kousket fenoz. Ar an drezen. Ya. Ar an drezen, lec'h ho po c'hoant, ma ne vor ket o tirenkañ unan bennak, mat e vo. Ya. Merci. Mat eo ? Ya. Allez, kalon deoc'h. Kenavo. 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 Alors, merc'hed diwazet dija. Ha neuze tudou, gourc'hemennoù, erruet oc'h da eil, mont a ra ? Ya, matre. Penaos eo bet bun a bun an devezh ? Diz ar penn kentañ, chañs bras er fin. Matre. Neuze memes un dra bennak da reiñ deoc'h. Me c'hwi eo, ur respont ho peus da reiñ din. Neuze perak en deus roet an anv Kanada, Jakez Karter, d'ar vro en deus dizoloet. Rak Kanata a dalvez ar ger en ur yezh indian. Matre. Neuze me, gell a reiñ ran deoc'h, bremañ, tri poent, da la rede eizh mutri, unnek, c'hwi zo ar regenta, evit ar poent. Met n'eo ket echu. Bremañ, c'hwi a ranko kaout ul lec'h evit kousket, hag kenavo warc'hoazh, emgav e Sant-Malo, ha berdeiz evit amproadennoù all. Allez, chañs vat deoc'h. Ken warc'hoazh. Ken warc'hoazh. Tudou, tudou. Kolede. Kolede, n'eo ket kollet penn da benn. Non, Start ebet ? Hir ebet. Hir ebet, n'eo ket bet aes vidoc'h peogwir gouzout a ran peseurt hent ho peus graet hirio. Hag neuze, me n'em eus nemet ur poent da reiñ deoc'h hirio, zera c'hwec'h mui unan seizh. C'hwi ho peus un draig da reiñ din ivez, ur respont. Peseurt anv oa gant an Indian deuet amañ evit ar wech kentañ e Sant-Malo. Dont ma gaia vije graet deus-an, hag e oa penaos mab unan deus penn-meuriad indianed, a oa bet digaset gant Jakez Karter amañ ben a fin, hag a oa distroet ben a fin da Amerika pell war-lerc'h. Matre, matre. Neuze tudou, redet deoc'h mont da ziskuizhañ bremañ, kavout ul lec'h kousket, debriñ ivez, evit kaout startijenn hag adpakañ poeñchoù warc'hoazh. Mat eo ? Kalon deoc'h. Allez, kenavo warc'hoazh. Digouet e Valerian Eli ar re gentañ gounit ar onirio pemp poent. Alan ha Kevin digouet da eil a resev tri foent evit an tennad-mañ. Claire via Dewi digouet da ziveañ a c'hone ur poent hepkin. Chom a ra ar baotred er plas kentañ, met tremen a ra ar merc'hed dirak Claire via Dewi. Me zo chouer a fatiget. E Sant-Brieg, gortozen an eus pell. Sant-Brieg zo brein. Ça va. Ze on eus bet chañs, ur chañs bras e dinan, gant ur paout neus kaset ar c'hanomp betek beg an train, ha kaset ar c'hanomp en-dro betek Sant-Malo, neuze a drugarez dezhañ omp eil hirie ha kentañ war an tri devezh. Ha gouze, ma'm bet kalz a hent d'or, ben a fin gant daoust dimp bezañ bet vounous war an hent. Amzer mont ha dont dre en choubin ae oa ket ezet an bet. Ba, on ket pet auto tre tout mem kemeret, re, boujin. En raison, neus oan gounit eve, ba pa chere, ba djou. Oan eus gounit, mer oan eus gobir bourab eve. Mais il n'y avait ket ur gounit ke an en de dre adamant de Samalaul vetche bourab braz, un en praz we. Neus dwe han bout ket ur. Deido ma ben ker re getan miniou. Ae, mem devet ur baradu hag bremañ vo mat an treo. Amañ vo penaos ezetor an treo, ha puis daou devezh deus rein mem bet poan. Hag bon, tre a ray ar rod, soñj din. C'hoant 'm eus Daniel un tammig 'barzh ar mor. C'hwezh c'hwezh mor. Kenderc'hel a ra an avantur. Ar sizhun a zeu e adkavoc'h ar foeterien evit ar pevare tennad al loc'ho kuit de Sant-Malo war roudoù un dudenn vrudet a rankin dijoloiñ. L'air brain on eus. Wenn che gwest sevel me sac'h ar ma hein krouget e vilain, mais un tamm a dvel, dan che di vilain chen. Da gwezomp kere peseurt kemer. Bon, moment da rouen da Foeterien, ken ar